Parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Si. Televidente, feliz anochi un bes mas. Bon bini na Telenoticia, awe den un edicion sumamente especial, pasobra nos ta aki mes na loke ta trata Plaza Padu. Feliz anochi Angie, feliz anochi tambe na nos televidentenan. Un feliz anochi Andrew, un feliz anochi nos televidentenan y awe na unda cu ta tin basta entretenimiento tambe, basta show, basta presentacion pa loke cu ta trata awe nochi, un anochi tan special pa Aruba. Mas cu claro, awe nochi tuma lugar locual ta trata e presentacion di e gabinete di avp Futuro caminda Vice Prome Minister señora Gerlin Croes a hiba palabra, despues tambe ta palabra di señor Mike Eman caminda tambe el a presenta tur e ministernan achi. Corecto y asina tambe poco poco nos ta nan pa du plaza, un plaza completamente yen, hopi hende a bin akinan pa asina presencia esaki y tambe E speechnan ku a roduna ku ta ta uno sumamente pashoná tambe pa loke ku ta e siguiente gobernashon p'e durante kuater añanan ku ta bin. Awor aki riba e senario ta tumando lokual ta trata presentashon di Massive Brass Band i despues ta bai tin klousura di e programashon i despues ta inisiá ku loke ta trata e banda musikal Enfusion. Mas trempan Touch of Steel tambe a hasi nan presentashon huntu ku diferente artista kual ta ta Janiro Eisen tambe komo tambe e ganador di e Soca Contest. Soca Contest Freddy Rasta. 2025. Asina mes y tambe manera nos a menciona anteriormente gruponan di baile cu a haci bailenan folklorico pa asina un anochi ameno. Asina mes y den momentonan aki nos ta en espera pa asina nos por haci entrevista cu e siguiente mandatarionan pa cual nos ta en espera di nan. Pero sigur nos kier a menciona tambe cu awe Minister President, Prome Minister señor Mike Eman a haya un recorido na e US Terminal Hall nobo y a haya un bista con e terminal aki ta funciona caminda tecnologia moderno ta hunga un rol bastante grandi pa loke ta trata e experiencia di e pasahero. Ban mira bishita di e Prome Minister Mike Eman aya mes na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix. E ekspanshon di aeropuerto ta sumamente impreshonante. Forma kon turistanan ta bai wòrdu risibí asina mas outomatisá i asina mas bunita i efisiente. Naturalmente ta un kontribushon grandi na e servisio ku nos ta bai duna turista i ta fortalesé Aruba su posishon tambe. Den esaki nos por a haña tambe rekorido di henter e forma kon e maletanan ta wòrdu prosesá totalmente outomatisá. Ta pone mi kòrda lokual mi ruman Henny tempu ku e tabata prome minister i a buska pre-clearance for di Merka semper a bisa mi ku no ta solamente e servisio ku nos ta bai duna ta bai ta mas lihé pero dor ku nos ta akoplá nos mes na un standard asina haltu di un pre-clearance ku segun modernisashon tuma lugá ariba e nivel di prosesá pasaheronan ku Merka ta pone komo benchmark i standard, nan lo hiba nos tambe i awe henter pe wak. Pero su pensamentu ariba kiko ta e balor adishonal di un pre-clearance ku praktikamente a pone nos den e posishon ku nos mester banda den nos aeropuerto, e kantidat di turistanan ku ta yega Aruba a yuda nos, empuha nos pa yega na un otro nivel. E ta pone mi kòrda tambe un dicho di presidente Kennedy dia ku el a bisa ku before the end of this decade we wanna put a man on the moon. El a bisa no solamente e ponementu di man on the moon i tur lokual esaki ta signifiká pa siensia, pero simplemente e energia. Ku e ta bai trese huntu pa make it possible, ta bai hasi ku Merka ta bai konosé desaroyonan grandi akoplá na e meta grandi aki ku praktikamente a krea Silicon Valley pa Merka. Ke men mi por hasi un paralelo entre dia ku Aruba a haña pre-clearance, nos a akoplá nos mes na un standard i un nivel ku ta sigui guia Aruba den un nivel mas haltu. Y nos ta e bek aki nan mes for di Plaza pa tur televidente. Na e momentonan aki, manera mi a menciona, ainda ta tumando lugar locual ta trata e presentacion di Massive Brass Band y despues nos ta en espera di loke ta trata Prome Minister di pais Aruba, cual ta señor Mike Eman. Nos ta en espera, nos ta wak cu nan ta treciendo esi pa nos. Nos ta en espera di su persona, pues manera ya caba nos a menciona mas trempan. Tawata tin presentacion di diferente loke ta trata banda musical y despues nos haya Touch of Steel y mas cu claro aki un rato nos ta bay tin locual ta trata Enfusion lo ta haciendo esaki. Hunto cu mi, mi ta mi ta mira tambe señora Mervin Wyatt-Ras, minister tambe hunto cu nos. Feliz anochi, con e prome siman di trabao a bay awe y awe ta conclui asina tambe siman cu e presentacion. Si, masha danki pa e espacio. Hectic. Mi tin ku bisa hopi emoshoná di ta einan komo gobernante i despues di bintikuatro aña komo parlamentario i e ta ku sumo honor mi ta bai dentra den e trabou i e ta un un challenge i e ta laga nos bisa por ta riba e otro un otro forma di anda ku lokual ku mi tabata hasi i mi ta kere ku pueblo a duna un señal kla. Pueblo a scoge pa nos goberna y pueblo ta bay haya esey tambe di nos, caminda cu semper ma para pa pueblo, semper ma para locual cu ta e necesidad di nos hendenan, especialmente nos hendenan humilde. Y ma inicia mi carera como bo ta bisa minister, bayendo diferente ya actividadesnan na hospital, ma bay tambe departamento di asuntonan social, un celebracion y otro siman. Mi ta bai tin un schedule yen atrobe pa asina bai bishita tambe atrobe socialisa cu full e departamentonan y tambe bai hospital y IVA tambe ta riba dus e inspectie volksgezondheid tambe ta cuminsa kimen e ta bai ta yen di trabou caminda cu nos ta bai pone nos empuje pa locual cu nos a primiti pueblo y tambe cumpli cu pueblo. Mas cu claro, sigur e overdracht ta ta uno sumamente importante. Den e documentonan durante e siman aki a pasa riba locual ta trata e documentonan aki pa continuidad di e gobernacion. Por bisa tin parti di documento cu ya caba ta conoci pasobra cu ta cosnan cu nos como parlamentario a haci preguntanan over di dje, dus nos sa mas o menos de ke. Nos tambe tin nos punto di cu nos tin como maneho y esey nos ta bay enfoca tambe riba dje, locual cu nos a a bin cu nos den nos presenta den nos plan di maneho, especialmente pa loke ta trata e sector di social y e sector di salubridad, nos lo bay ehecuta. Ke men e ta un parti eynan, pero tambe locual cu anos mes tin e necesidad cu nos a mira den pueblo durante campaña, nos hendenan ta biba den un situacion cu no ta ventahoso, aunke nos tin un surplus, y pesey tambe nos lo bay duna pueblo bek. Loke pueblo tin derecho riba dje. Sigur Minister Wyatt-Ras, danki awe y tur clase di exito pa loke ta trata e gobernacion. Masha danki y pueblo di Aruba bo por conta cu bo gobierno ta bay traha pa bo. Danki. Danki. Sigur nos ta pasa pa colega Angie cu tin entrevista cu e prome mandatario di pais Aruba. Masha danki Andrew y hunto cu mi awor aki nos tin su excelencia señor Mike Eman prome minister di Aruba cu por cierto awe a duna un tremendo speech y ta cla pa sigui goberna Aruba den e proximo 4 añanan pa sigui hiba Aruba dilanti. Un feliz anochi su excelencia con ta bay conta nos di e anochi aki. Hopi danki, e anochi aki nos a escoge pa haci e evento aki na Plaza Padu pasobra cu nos ta sinti cu parti importante di e historia di Aruba a wordo carga door di hopi hende y durante e ultimo ocho añanan lamentablemente e plaza aki no a haya e balor cu e tabata merece. Dia diesshete di maart na 2017 nos a inaugure. Idea tabata cu tur e diesshete di maart nan lo tabata kinan pasobra e plaza aki tin. den e monumento, señor Padú Lampe, señor Rufo Wever, señor Leo Boy, cu a compone e himno di Aruba y 18 di maart e dia cu nos ta celebra Staatsaparte di Aruba, pero nos ta celebra tambe e himno di Aruba y durante e ocho añanan cu a pasa nos a enfoca mucho ariba un grupito y un hende, pero Aruba a wordo carga door di hopi lider politico, pero no unicamente lider politico, hendenan cu a compone melodianan, ritmonan, palabranan cu a inculca den nos curason amor p'e isla, cu manera nos ta bisa cu no tin nada pa kibr'e, cu e sentido di hospitalidad cu nos ta orguyoso di dje. Y tur e sentimientonan ey di Aruba Dushi Tera, nan a hinca den nos curason y haciendo e celebracion aki awe kinan, nos kier a duna merito na nan, pero un mensahe tambe cu e gobierno aki ta bay ta un gobierno cu no ta mira un hende so of un grupito, ta mira henter Aruba y duna tur hende e merito y atencion cu nan merece. Tremendo, esey ta di hopi di aplaudi tambe mirando cu minister ta minister di cultura tambe y asina a escoge e lugar perfecto pa asina haci inauguracion oficial awe pa loke cu ta e e gobernacion di e cuatro añanan binidero hunto cu avp y tambe futuro. Den e proceso di e forma formamento di e gobierno aki cu a esaki a gana mirando cu e ta tin un contratiempo pa cu e formador y e ta un proceso largo pa loke cu ta e tema di screening con esaki ta bayendo y nos ta casi yegando pa asina nos por forma e gobierno completo pa asina ya caba sigui continua cu e gobernacion. Sigur el a tuma su tempo. Nos a siña di casi tur coalicion of tur coalicion desde Status Aparte no a yega nan final y nos a pensa cu nos por tuma un tiki mas tempo pa inverti den confiansa, comparti kico ta trece nos hunto como partidonan pa mira si nos por pone un fundeshi fuerte pa por supera momentonan cu por tin desunion tambe, pero dor cu nos tin e compromiso cu locual ta uni nos y e momentonan di locual ta dividi nos lo no ta mas fuerte cu locual ta uni nos pasobra cu nos a inverti den esey y nos ta spera cu esey ta duna e fortaleza, e solidez na e gobierno cu e por ta pa cuater aña y despues cuater aña mas pa sirbi nos pais. Pa mi ta un honor pa ta Minister President pa di tres bes. Mi ta acepte cu hopi humildez. Sinceramente, bayendo numero 29 riba lista di avp, mi no a spera cu mi lo worde yama un biaha mas pa e funcion aki, pero mi a bisa semper, mi ta ey pa sirbi unda cu e partido y e pueblo kier, y awe hunto cu Gerlin Cruz y henter e gabinete nos a forma un coalicion cu ta ofrece nos comunidad un oportunidad pa un cambio di direccion y hopi enfoca ariba esnan di mas necesidad. Y mi ta contento cu nos a inicia e siman cu un compromiso di yuda nos grandinan. Ya caba fin di luna aki tur 19,000 pensionado lo haya 250 florin extra ariba e pensioen cu no ta yega, pero esaki lo yuda sigur. Claro, e prioridadnan a wordo tuma y tambe nos kier a gradici mirando cu ta un evento ora cu uno hopi hopi bishita manera nos por mira y hopi hende ta presente pa asina duna apoyo y sosten na e gobierno nobo. Masha masha dank su excelencia Prome Minister y asina di biaha nos ta pasa cu Andrew. Y televidente, nos ta continua cu nos entrevistanan. Mi ta hunto cu Minister Dowers na e momentonan aki. Minister, feliz anochi. E prome siman di trabou, con esaki a bay yawe presentando dilanti e pueblo di Aruba? Bueno, e prome siman a bay basta, el a bay bon, pero hopi druk, pasobra no solamente nos tin cu atende cu tur e departamentonan y tur e retonan, pero nos tin cu atende tambe cu e e pueblo. Dus hopi hende ta yama, hopi hende ta message y toch ta importante pa e pueblo sa cu nos ta bay yega cerca tur hende, nos ta bay contesta tur hende, pero e ta tuma tempo, e ta tuma un rato prome cu ta asina leu. Nos a bishita diferente departamento, aunke cu nos no a haci hopi media publicity ainda, mi ta kere ta bon pa e comunidad sa si cu nos a yega hopi departamento, nos a scucha hendenan, bo ta tende algun cos general. Ku tur kaminda falta personal, tur kaminda falta personal di nivel halto, dus hurista, HBO'ers falta. Hopi kaminda nan kier brinda un mihó servisio pero no ta logra esaki pasobra ku nan no tin staf sufisiente. Bo ta mira ku vários kaminda esfuersonan grandi ta wòrdu hasi pero no tur kaminda ta logra. Awe por ehèmpel nos tabata na korte di husti, na korte si. Na un zitting special pa inauguracion di of nombracion di vicepresidente y e dos huez nobo y enan tambe bo ta tende mesun cos y Ministerio Publico tambe ta bisa falta personal. No tin sufisiente hende pa traha i esei ta hasi ku bo posibilidat pa aktua hopi mas efektivo ta baha. Awor, mi ta kere ta bon pa komunidat sa esei pasobra ku nos tin i nos a mak mei den pasado ku ora partido mep laga gobernashon tur biaha la hasiele, nan laga dekadensia tur kaminda i ora bo atendé ku esei nan ta bisa bo si bo a krea mega debe. Pero bo tin un mega debe awor aki trobe den parti di personal, den parti di sosial. I si bo ke bai aktua pa aliviá e situashon ei, e ta nifiká ku e ta kosta plaka. I lamentablemente nos ta papia di surplus, pero bo ta mira ku falta hopi kos. Nos lo traha ku e departamentonan, lo sigui skucha i lo perkurá pa den dies simannan ku ta bini nos traha plannan nobo pa perkurá ku e trabou ku mester wòrdu hasi, wòrdu hasi di un bon forma i efisiente tambe. Sigur, komo Minister di Hustisia a menshoná tambe den e periodo komo parlamentario ku hustisia ta algu ku mester duna bèk e konfiansa na e komunidat. Esaki ta e promé parti dje plan awor aki tambe. Klaro, nos ta bai den diskushon amplio riba esaki i mi ta kere ta hopi importante pa realisá, so mi ta tende mas i mas gritonan ku tin hende ta pensa ku niun hende tin mag di kritiká Ministerio Públiko. Ministerio Públiko meskos ku nos sistema legal i e gobièrnu ta tur hende tin derecho di ekspresá nan opinion. Awor, lógikamente, e debatenan aki semper mester bai di un forma respetuoso i semper nan a bai den nos banda di un forma respetuoso i krítiko. I nos no sigui hasi esei pasobra ku den un sistema demokrátiko kada departamento ta karga òf kada polítiko ta karga un sierto responsabilidat pa departamento den komunidat. I mi ta tende hende ta papia ku e Ministerio Públiko mester funshoná òf mester bira independiente. Nos sistema trias politica ta e rechterlijke macht ta separá e poder di Parlamento i e poder di gobièrnu. Pero asina mes Parlamento ta e órgano konstitushonal mas alto. Parlamento ta kontrolá gobièrnu i e forma pa departamentonan di gobièrnu responsabilisá nan mes na Parlamento ta via di gobièrnu. Ke men e no ta eksistí un sistema kaminda ku lo bo no por duna un krítika òf bo no por ekspresá bo mes. Klaro, ora ku por ehèmpel hues duna un uitspraak, duna un sentensia, bo no mester ta di akuerdo kuné. Pasobra nos sistema ta duna bo tambe e oportunidat pa bo por ta no di akuerdo i pa bo bai den hoger beroep, pa bo bai den kasasi i tambe tin fasilidatnan pa bai Korte Europeo di Derecho Humano si ta trata un kuestion di derechonan humano. Nos sistema ta un sistema demokratiko, ta konstruí di un forma ku bo por i ku bo mag di tin komentario i krítika riba e sistema, riba e gobièrnu. Nos ta kòrda ku nos ta tin un gobièrnu awor aki ku no ta no ta tolerá krítika. Hopi biaha nos ta tende ministersnan ku ta yama doño di trabou, por ehèmpel, pa menasá pa kita hende pa e trabou i esei ta kos ku mester pasa pasa pa pasado awor aki. Sigur minister, nos ta kontinuá ku mas entrevista pero sin deseá minister Tur clase éxito pa e resto di gobernacion y den e carteranan cu tin su dificultadnan mas cu claro. Masha danki y mi ta sigur nos lo bay encontra otro mas dilanti den persconferencia of den entrevistanan. Danki na bosnan. Feliz anochi. Masha danki Minister Dowers y nos ta pasa di bia pa colega Angie. Y asina mes televidente nos ta continua cu mas entrevista y cerca mi awor aki nos tin su excelencia Minister señora Gerlin Croes un feliz anochi. Conta nos con e anochi aki a bay awe di tanto dia ni preparacion awe nochi 4 di april oficialmente a inaugura esaki. Un feliz anochi na comunidad di Aruba, sumamente contento y satisfecho y mas cu tur cos agradecido pa e presencia di un publico asina grandi awe. Nos ta hopi contento cu nos ta akinan awor akinan den un inicio oficial cu nos tin e poder awor akinan pa por maneha pa pais Aruba pa hopi simana largo. Nos a sinta hunto como dos organisacion y crea un base firme unda cu nos por ofrece a Aruba alternativanan y oportunidadnan cu nos por purba capitalisa riba dje. Pa hopi tempo nos a reconoce cu Aruba tawata manda e señalnan cu falta hopi dialogo y esey ta algo cu nos a pone hopi enfasis riba dje. Berdad e proceso a tuma su tempo. Parcialmente e tin di haber tambe cu ya cosnan cu tawata for di nos alcance. Pero di otro banda nos ta hopi contento tambe cu el a encamina asina. Aruba a conoce un base amplio y firme awor akinan di intercambio di pensamento y conocemento y esey ta haci tambe cu e programa cu nos a presenta como programa di gobernacion ta un programa sumamente extenso, realistico, pero tambe e documento cu ta manera bo ta bisa e handboek pa nos por controla otro ariba locual cu ta e trabounan cu nos a bisa cu nos ta bay haci pa comunidad. Pa loke ku ta e nomber di e gabinete, gabinete avp Futuro. Kon boso ta sinti ku e pueblo, e komunidat a aseptá esaki? Hopi bon. Mi ta kere nos ta reflehá tambe e union. Nos ta respetá kada organisashon, pero mas ku tur kos nos a wak tambe ku lokual ku ta trese nos huntu ta e pensamentu polítiko ku nos tin en komun i alabes tambe pensamentunan di maneho pa Aruba i nos a bisa nos kier hasi algo otro, algo diferente. Ku e gabinete aki ta trese kosnan ku no ta konosí pensando riba e futuro di e pais i e futuro generashon. Awe tur generashon por orguyosamente bisa e dos partidonan ku a gana e elekshon a uni i nan ta na goberná e pais aki, partido avp i Futuro. Awe nochi manera nos tur por a mira tambe e públiko, e pueblo awor aki, e komunidat ku ta awe presente a aseptá esaki i ta duna boso kompletamente 100% e sosten. Awor mirando den e parti di di enseñansa ya kaba ta moviendo asina hopi lihé, nos por a mira Kerlin presente na basta eventonan kaba pa loke ku tin di haber ku enseñansa. Kua ta e plannan awor aki mas serka komo prioridat pa loke ku ta enseñansa? Sí, den e próksimo simannan ya kaba, ya manera ku tur hende sa, nos a hasi entrada siman pasá djabièrnè i e promé tres kuater dianan organisá nos mes téknikamente, den ofisina, operashonalmente, pero asina ya kaba miéntras ku nos tabata bezig esei nos a kuminsá kaba na invitá foral e dienstenan pa kuminsá nos sinta un rato na mesa, kòrda ku den e ronda di formashon. Nos a sinti ku e organisashonnan pafó di gobièrnu pa nos skucha i esei tambe ta fasilitá ku nos ta haya e señalnan unda tin ku bai kambia kosnan for di paden pa nos por ofresé e mihó komo gobièrnu na pueblo di Aruba. I awor aki nan e etapa ta inisiá unda ku nos ta bai sinta ku tur e dienstenan den gobièrnu ku ta relatá den e kaso aki bou di mi ministerio i eventualmente nos ta bai bèk e ora den komunidat, na organisashonnan, na skolnan. Lo ta un proseso di algun siman. Pero mientras tanto e trabounan ta wordo haci caba for di e bureau di minister. Nos ta hopi optimista, nos ora nos wak e programa di gobernacion y por ehempel awe caba nos a sinta cu Directie Onderwijs, bo ta reconoce cu netamente locual cu tin den e programa di gobernacion t'e prioridadnan y tin hopi cos canando. Pero cu tawata falta toch un push pa wordo ehecuta y mi ta kere hopi dialogo toch mester tuma luga aki aya ariba cambionan cu a tuma luga caba den educacion pero cu kisas mester bay tweak e ehecucion di dje. Nos tin hopi trabao pero sigur mi ta hopi entusiasma pa haci e trabao aki y mi ta agradecido inmensamente pa e aceptacion cu nos ta ricibi tur dia pero vooral awe tambe. Mi ta kere un señal y un sentido di inspiracion nos ta purba manda den comunidad y recorda pueblo, gobierno t'ey pa facilita y haci trabou, pero importante ta cu Aruba realisa cu e desaroyo dje pais aki nos ta carguele hunto, colectivamente, cu nos tur tin e responsabilidad pa duna di nos banda pa e pais aki por prospera y den e caso aki specialmente inverti den e generacionnan cu mester bay carga e pais aki den futuro. Berlin tremendo y asina tambe mi ta kere cu e lo ta un bon plan di gobernacion pa loke ta trata e cuater añanan binidero. Sigur sigur, hopi optimista, mi ta kere e trabou cu nos a haci y hinca den locual cu ta un plan di gobernacion, e trabou cu nos a hiba durante e formacion pa scucha e comunidad aki y e base cu nos a crea unda cu nos por a yega na otro ta e base firme cu e pais aki tin necesidad di dje pa garantisa un gabinete a largo plazo. Masha danki Su Excelencia Señora Gerlin Cruz pa e tempo y tambe asina mesora nos ta continua cu Andrew cu tin mas di entrevista na awe. Ta bek aki caminda cu nos ta hunto cu Minister. Bai Minister Cecilia sigur prome siman di trabou sigur nos a wak bo tambe bishitando Aruba Tourism Authority carteranan kog por bisa cu tin un peso riba dje. Kon e promé siman di trabou mes a bai pa bo persona konhuntamente ku kul e departamentonan aki? Un felis un felis nochi Andrew, un felis nochi na tur e televidentenan di Telearuba. Pa mi ta un placer y un honor awe nochi pa por yama comunidad di Aruba y felicita comunidad di Aruba cu su gobierno nobo. Pasobra awe un biaha mas a sosode e ceremonia di instalacion despues di e huramentacion di e gabinete awe nochi ta e ceremonia di instalacion di gabinete avp Futuro. Mi ta kere ku esaki ta ta pa kumpli ku e ekspektativa ku ta ta biba den komunidat i den kurason di nos hendenan. I nos ta sumamente kontento di awe nochi di por ta presente, pero tambe di por kuminsá kanalisá e trabounan pasobra ta un momento importante. Nos ta mira ku Aruba ta enfrentando basta reto, nos hendenan. ta contento cu tin un gobierno nobo, cu tin un maneho nobo, un maneho cu ta garantisa cu nos hendenan por bay experiencia cu nan posicion financiero economico ta bay worde eleva, cu nos ta bay inverti den nos hendenan, pero tambe utilisa e recursonan financiero cu ta di pais Aruba, cu ta bay worde exclusivamente inverti den pais Aruba, riba upgrade e producto Aruba, riba inverti den nos infrastructura, renoba nos monumentonan, inverti den infrastructura fisico di locual cu ta enseñansa di Aruba, pero tambe inverti pa eleva e experiencia y e producto turistico pa esnan cu nos ta atrae, pero tambe pa haci Aruba un experiencia bunita pa nos propio hendenan, pasobra nos ta kere cu e felicidad di nos hendenan ta traslada bek den e felicidad di nos bishitantenan turistico. Y pa nos ta un placer y un honor, despues di mi por wak bek un siman den funcion, ta ta momentonan cu nos tin cu custuma y adapta, pero ta cu hopi energia, cu hopi dinamismo, cu hopi dedicacion nos ta ehecuta e funcion aki pa pais Aruba y nos ta contento pasobra esaki ta un privilegio grandi pa mi persona. Mi ta kere den nomber di Gabinete avp Futuro, mi coleganan Minister Gerlin Croes, Prome Minister Mike Eman, Minister Arthur Dowers, Mervin Wyatt-Ras, Minister Geoffrey Wever, tin un bon sinergia, tin un bon colaboracion, tin un animo y un spiritu hopi halto pa bay haci cosnan bunita pa Aruba y nos ta excited y nos ta contento cu Aruba ta conoce un etapa nobo den gobernacion cu sigur lo bay keda marca den historia como un di e gabinetenan cu a logra obhetivonan bunita pa Aruba. Sigur, Minister, bo tin e cartera di labor tambe y den turismo hopi bes awor aki ta mencionando cu e area hotelero, e hotelnan ta falta di trahador. E dos carteranan aki hunto bo lo haci cu traha conhuntamente bo busca e trahadornan cu e hotelnan aki ta pidiendo tambe den hospitality area. No, sigur, parti di nos maneho cu nos lo desea di bay implementa y cu nos ta bay implementa ta acoplá na locual cu ta e carteranan y ministerionan na con nan a wordo organisa. Mas cu claro pa nos atende retonan den momentonan aki di escarsidad di empleado, di nos modelo turistico, di e sentimento local, e ta bay exigi un colaboracion interministerial, pero locual cu na e momentonan aki ta prioridad pa nos ta garantisa cu e modelo turistico ta funciona pa tur hende. Nos ta konosé e sintimentu di nos hendenan, nos ta konosé tambe lokual ku ta e preokupashonnan di e modelo aki. E ta un base fuerte, sólido, ku a garantisá prosperidat di pais Aruba. E ta kasi 80% di GDP di Aruba. E ta un lokual ku nos ta yama e motor di ekonomia i kurason di pais Aruba. Mi ta kere nos tin ku apresi'é, nos tin ku atesor'é, pero tambe hasi ahustashonnan ku nos hendenan tambe ta keda kontento ku e modelo turístiko ku nos tin. I e ahustashonnan aki ta den nos maneho i lokual ku nos ta deseá di bai hasi kombiná labor ku turismo ta garantisá ku no ta krea oportunidatnan nobo pa nos propio hendenan, pero ku nos ta kanalisá tambe i motivá i intensivá nos hendenan pa partisipá na lokual ku ta e modelo turístiko aki i nos ta garantisá ku e modelo aki ta bai proveé lokual ku ta e kondishonnan laboral, e benefisionan ku nos hendenan ta deseá i tambe ku e parti di labor nos ta bai kapasitá i invertí den kapasitashon di nos hendenan i formashon pa nan por proveé e servisio di kalidat pa nos por atraé turista di kalidat i garantisá prosperidat pa generashonnan ku ta bini for di e modelo aki. Sigur Minister, tur klase di éksito den loke ta trata e trabounan ku ta di kontinuá awor aki. Nos ta sigui cu otro colega minister tambe den momento. Danki Andrew, comunidad di Aruba, hopi bendicion. Feliz anochi. Danki, esaki ta den palabranan di Minister Cecilia. Na e momento aki nos ta pasa bek pa Angie, cu ta hunto cu Minister Geoffrey Wever. Aki den Dibiano nos ta continua cu mas entrevista. Mi tin su Excelencia Minister Señor Geoffrey Wever. Un feliz anochi. Si por conta nos cual lo ta e ultimo desaroyonan pa loke cu ta dianan di preparacion y pa e dia di awe. Bon nochi, bon nochi na tur e televidentenan. Awe ya, ta un bunita dia, mi ta kere ku Gobièrnu di Aruba presentá su mes na komunidat di Aruba. E tabata un proseso largo, mi ta kere manera hopi hende a ripará, pero nos a skohe pa tuma e tempu pa traha un akuerdo di gobernashon ku ta kontené tur e puntonan ku tantu partido avp komo partido Futuro kier realisá den gobernashon. I el a tuma su tempu, pero nos a hasié na un forma trankilo pa perkurá ku nos tin un base sólido pa por goberná den forma trankil. E próksimo kuatro añanan i personalmente mi ta hopi kontento ku e resultado pasobra e ta duna kada minister e direkshon ku e por ehekutá su trabou den un forma holístiko konforme e vishon di e dos partidonan i mi ta kere nos tin bon consensus, bon understanding unda nos kier hiba e pais i e akuerdo di gobernashon aki ta e base sólido p'esei. Nos a tuma su tempu pero kontento ku nos por ta awe kinan ya siman pasá dje bièrnè nos a huramentá. Dies or, 12 or nos ta den Parlamento te un or di mardugá pa aprobá e begroting kaminda nos ta trese kambionan signifikante pa komunidat den e promé salida, e reparatietoeslag di 250 florin pa kada kada adulto mayor, kada penshonado, e redukshon di di akseins riba gasolin ku diesel pa baha e preshon riba tur e siudadanonan. Dus mi ta kere ta señalnan di unda e gobièrnu aki ke hiba Aruba. E tabata un promé salida. Ban pone den dos ora di huramentá esei a kuminsá. Pero ya, e siman ki djaluna nos a kuminsá ku e trabounan i kontento, hopi animá i kla pa sigui traha. Mirando den loke nos por mira internashonalmente, loke ta notisia pa loke ku ta parti di ekonomia, ultimamente president Donald Trump a anunsiá pa loke ta oumento di tarifanan. Ki efekto esei tin pa Aruba i tambe pa loke ta e region Karibe? Wèl wak, nos nos ta kontinuamente ta ta monitor e desaroyonan na Merka, no di awor, di basta tempu kaba nos ta wak kiko presidente Trump a anunsiá. Ya awor aki nos a pone 10% riba produktonan di Aruba, dus tur produkto ku nos ta eksportá pa Aruba ta wòrdu, manera ta bisa, kastigá ku un 10% adishonal di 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 importheffing. Pero ya nos ta importá, nos ta eksportando mas o menos 50 miyon florin pa aña pa Merka. I no tur ta produktonan di orígen arubiano. Dus tin un empresa ku ta ègt eksportá pa merkado merikano, nan produktonan lo bira mas karo na Merka i ta hasi nan nan posishon ménos kompetitivo. Naturalmente tambe tur produkto ku ta bin di otro paisnan ku ta wòrdu assembled na Merka, ku nan ta kumpra otro kaminda unda si tin tarifa mas alto, por ehèmpel retail, pañanan ku ta wòrdu trahá por ehèmpel na Southeast Asia tin tarifanan mas alto. Dus tur e pañanan ku ta bai wòrdu trahá pa kompanianan merikano nos ta importá tambe lo nifiká ku prijs den retail por subi. Esei ta esei ta kosnan general ku nos ta wak. Na mes momento nos ta wak ku prijs di petroleo ta bahando, dus tin un chèns ku einan tambe bo ta bai wak e ta even out. Dus nos ta nos ta bezig si naturalmente ku contingency plan pa wak kiko nos mes por hasi, pero mirando ku ya ku nos ekonomia ta importá hopi produkto, tòg hopi di e prijsnan aki ta wòrdu determiná riba e merkado internashonal. Naturalmente si nos importadornan kambia nan direkshon di importashon di Merka, pero mas por ehèmpel den direkshon di Latino Amerika, ku ya nos a habri kaminda kaba ku trade mission por ehèmpel pa Colombia, Santo Domingo, Surinam, e ora bo por baha e preshon riba e prijsnan i trese otro variedat di produkto pa nos hendenan. Dus nos mester ta kreativo, e no ta solamente gobièrnu, e ta gobièrnu ku sektor privá. I den e simannan nos dilanti nos lo bai sigui traha ku sektor privá tambe pa insentivá nan i stimulá nan pa nos buska otro merkadonan. Masha masha danki señor Minister Geoffrey Wever pa asina tambe duna nos explicacion y tambe pa e tempo pa asina por conversa cu nos kico tur ta sucediendo pa loke ta trata e gobernacion di Aruba. Y asina nosotros nos ta pasa pa Andrew cu tin mas. Mes na e momentonan aki nos ta hiba entrevista cu loke ta trata tur e ministernan tambe dje gabinete avp Futuro. Mas cu claro manera menciona tambe durante e speech di Prome Minister señor Mike Eman ainda ta en espera di un minister pa loke ta trata su screening y asina ta haci e gabinete aki completo. Angie, na e momentonan aki nos ta pasa pa un break comercial y una bes nos bin bek nos ta aki mes for di Plaza Padu. Ban pa un break comercial. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta Ban sigui cuida nos cultura Sin tar aportando Nos Aruba dushi tera Ban uni y ban yuda Sigui ke tradicion P'e siguiente generacion Eh eh tur man al aire Sin tar semper creando Deporte y enseñanza Sin tar aportando Cultura p'e futuro Sin tar conservando Isla cu tecnologia Sin tar semper innovando. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ready to claim what's yours? Aruba Bank Walk and Run 2025 Dianan 19, 20, 21 y 22 di mei. Your goal? Own your victory! Registrashon ta habri online dia un di mei pa seis or di atardi. Buska bo pakete entrando sinku di mei na Ibiza Oranjestad pa solamente 25 florin. Kuater dia, kuater ruta, un total di 20 kilometer. Own your victory with Aruba Bank Walk and Run 2025. Compaña nos den nos edicion special durante temporada di campamento. Na caminda pa campamento nos ta bay duna bo informacion valioso rond di Siman Santo, mas nos ta bay tin entretenimiento. Dia 11, 14 y 16 di april. No perdele! Continuando cu Telenoticia aki mes for di Plaza Padu, awe n'e bishita di Prome Minister señor Mike Eman na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix, el a wak e diseño con e terminal aki a keda pa loke ta trata estetica como tambe con Schiphol Group a haci e vision aki uno realidad. Locual mi ta kere cu aki tambe ta resalta ta e importancia di Schiphol. Den henter e proceso aki mi a cabe papia cu esun cu a dirigi henter e construccion, tur locual tin di haber cu e automatisacion grandi aki pasobra locual nos ta wak dilanti patras ta hopi mas impresionante ainda con automatisa nos ta bay maneha henter e fluho di maleta, henter e control di maleta, caminda cu ta haci separacion di maletanan cu mester un inspeccion adicional totalmente automatisa. Bo ta mira cu locual un aeropuerto grandi manera Schiphol a pasa den caba, informacion ey, e conocimento ey a wordo transferi na Aruba y e persona cu a dirigi tur e construccion aki a bisa mi sin e colaboracion di Schiphol, Sin e input di e conocimento di Schiphol, sin e guia di Schiphol lo tabata hopi mas dificil. Ke men nos tin un tarea grandi como gobierno nobo tambe pa percura pa drecha e relacionnan bek cu Schiphol. Otro siman nos ta inicia dialogo cu Schiphol pa asina nos por pone e base atrobe di confiansa pa Schiphol no bandona Aruba manera cu nan a dicidi caba, pero cu nos por trece Schiphol bek na mesa y sigui cu e colaboracion entre aeropuerto di Aruba y Schiphol pasobra e ta esencial pa Aruba. E expansion aki ta un prueba di e necesidad di e relacion ey cu ta yuda nos tambe na momento cu nos haci cambionan hopi hopi grandi cu nos tin un partner cu ta compaña nos den e cambionan grandi aki. Awe mainta, Prome Minister señor Mike Eman hunto cu Vice Prome Minister señora Gerlin Cruz a haci entrega oficial di e plan di gobernacion di Gabinete avp Futuro na Presidente di Parlamento señor Marlon Sneek. Bon dia voorzitter, danki pa ricibi mi hunto cu colega Gelin Cruz. Awe nos ta haña hopi importante pa por entrega na presidente di parlamento e regeerprogramma durante di tratamento di presupuesto 2025 caba. El a hunga un ròl hopi hopi importante den fiha e liña di e presupuesto 2025. Nos por a mira tambe diferente moshonnan ku tabata sostené e pensamentu i liña di vishon aki i pa nos ta importante pa kompartí esaki ku Parlamento i den e siguiente reunionnan ku lo ta bai tin sigur kada parti lo bini padilanti i pa nos ta importante un programa di gobernashon ku tin e sosten di dos partido. Ku a kontemplá hopi ariba e nesesidatnan ku tin den nos komunidat. Nos a hiba hopi diálogo tambe, e señor Gelin Cruz ku mi persona komo formateur pa skucha nos gremionan i sinti e nesesidat den nos komunidat i nos ta mira ku den e programa di gobernashon aki tur e sintimientonan, e deseonan, e pashonnan ei a haña nan lugá i ku esei nos kier a entregá bo tambe. Esaki oficialmente. Pa nos mi ta kere y mi ta kere sigur pa Parlamento djaruba esaki ta bira e base, e documento unda cu lo lidera cada trabounan cu tin cu wordo haci, pasobra mas cu tur cos nos kier tambe pa nos tin transparencia y un Parlamento cu ta funciona debido y cu por haci su trabou di control riba locual cu nos ta ehecutando. Y a base di esaki mi ta kere un programa asina extenso, asina detaya cu ta duna e parlamentarionan tambe un bon liña di kon nan por kontrolá kiko sí i kiko no ta tuma lugá. Sigur un plan di gobernashon ku mi ta kere lo por tin trabou pa mas ku sigur kuater aña i esei ta e idea tambe, pero mas ku tur kos ku nos ta duna kontinuidat i fasilitá e trabou pa e parlamentarionan tambe. Dus masha danki pa risibí esaki i nos tambe ta deseá e miembronan di parlamento hopi éksito pa e trabou ku nan tin ku hasi i alabes ku esei tambe por duna nos tambe Mas forsa pa nos keda locual cu ta cumpli cu locual cu nos a promete pa cumpli cune. Pa mi sigur ta un placer di por a haya e programa aki pasobra manera cu a wordo bisa tanto for di premier como vice premier cu esaki ta e liña cu parlamento e parlamentarionan lo bay usa pa asina controla gobierno. Pasobra hopi biaha bo ta scucha stempelparlament e ta simplemente esaki ta loke bo priminti, esaki ta loke bo mester cumpli cune y esaki ta loke ta bira E laga nos bisa e draaiboek di e parlamentarionan pa nan na nan turno tene kada minister accountable pa lokual ku tin den e programa i kada presupuesto ku bin òf kada lei ku bin nan por midié bèk pa si di bèrdat e laga nos bisa e promesanan ku tin ki nan ta wòrdu kumplí. Ke men sigur djaki banda manera ku nos kaba mi ta pas'é pa sekretariat pa tur hende por tine i nan tin laga nos bisa un di e dokumentonan mas importante pa loke ta e cuatro añanan nos dilanti. Y televidente nos ta bay cumpli cu nos gastonan comercial y ora nos bin bek nos tin mas noticia. Keda buena mes. Keda cu nos. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Sinti e peso di strès finansiero kuminsá baha. Ku kada rosea e interes haltu di bo préstamo ta keda baha mas i mas abou. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan a tin un bon trabou? Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. den transcurso di dia awe Prome Minister tabata aya mes na Caribbean Cinemas caminda a haci apertura di loke ta trata e Criollo Film Festival. Prome Minister como tambe Giovanni Atalita, representante di Criollo Film Festival, ta elabora mas riba e bunita proyecto aki. Pa Aruba naturalmente ta un honor cu nos ta anfitrion pa e film festival aki dedica tambe na nos idioma Papiamento. E yama Criollo Film Festival, skibi cu K of cu C, e proposito ta keda mescos, promove tur locual ta crioyo di nos y pa Aruba, pa Corsou, pa Boneiru, parti di Sint Maarten, hopi hende na Hulanda cu ta papia Papiamento. E ta un momento tambe cu nos por conoce artistanan local cu ta traduci, cu ta presenta ideanan, sintimentonan cu nos ta saca for di nos propio comunidad y presenta nan den pelicula. Y hopi bes esey ta duna e oportunidad pa hendenan siña conoce mihor nos hendenan, siña conoce mihor nos islanan y como instrumento pelicula ta un fortaleza grandi cu hopi paisnan grandi a usa pa mundo conoce nan paisnan. E hecho cu e ta na Papiamento y e hecho cu hopi di e pelicula aki ta wordo filma riba nos propio islanan ta duna un oportunidad grandi pa nos expone bunitesa di nos isla, bunitesa di nos hendenan cu ta trece hunto dos cartera cu mi ta carga tambe cu ta tanto cultura pero tambe nos naturalesa. Y pa nos ta un momento importante pa mira cu tur dia e cantidad di peliculanan na Papiamento ta creciendo y sigur di parti di nos gobierno nos lo keda sostene iniciativanan asina. Dus hopi hopi danki, danki pa e invitacion pa nos ta para na e momento importante aki di duna promocion y artistanan cu ta carga peliculanan aki tambe mi kier pa nan sa cu tin hopi aprecio, hopi admiracion pa e talentonan cu ta wordo desplega den e peliculanan aki. Dus na dado momento nos a pensa Aruba y papiando cu Desiree Cruz, cu mi ke manda un saludo p'e, el a recomenda pa nos bin Aruba e periodo aki pa nos por ofrece pueblo di Aruba e oportunidad pa wak diferente pelicula. Nos a bin cu binticuater pelicula cu ta aki nan nos por mira e diferente fotonan di e peliculanan cu ta bay cuminsa awe, djasabra y djadomingo for di tres ora di tardi cu diferente blok. Un di e cosnan interesante minister nos a yama e bloknan na barionan di Aruba. Dicon pa trece ta cu un cos mas, no se me mas di Aruba. Dus na Corsou nos yama e diferente nombernan di hendenan di Corsou, pero aki nos yama e diferente blok. Dus ora bo bai wak blok por ehempel di Savaneta bo ta wak tal pelicula, blok di Madiki bo ta wak tal pelicula. Dus asina nos a hacié pa nos por crea y mi kier a invita dicho sea de paso tur esnan bo ta wak tambe na Aruba pa bin bin sostene nos peliculanan na Papiamentu. So di nada mas mihó en bes di wak riba un telefon, wak riba un pantaya grandi. Y durante dia Minister di Educacion, Hubentud, Innovacion y Deporte, Sra. Gerlin Cruz, a bishita Arco Iris Kleuterschool en conexion cu e Arco Expo, titula Mi Isla, Aruba sigur a resalta den tur e obranan cu e alumnonan a realisa. Sí, sumamente contento pa por tabata presente awe na e Arco Expo, unda cu e tema Mi Isla a resona ariba tur locual cu ta e artenan crea pa e alumnonan di Arco Iris Kleuterschool. Pa mi hopi emocion, pasobra alabes aki tabata e kleuterschool cu mi taba bishita. Mi ta hopi contento cu e invitacion ricibi. E rondanan di bishita pa e skolnan no a inisiá ainda, esei lo kuminsá aki dos pa tres siman, unda ku nos lo ta dando bishitanan rònt di Aruba, pero ku e inisia awe di un evento asina great, mi ta kere inspirativo i mi ta spera ku e por bira un akshon kolektivo tambe eventualmente di diferente skol pa sigui enfoká riba e tipo di ya aktividatnan aki pa nos alumnonan. Mi ta sumamente kontento di por a presensiá esaki awe. Y televidente, na e momentonan aki nos ta pasa pa un break comercial y ora nos bolbe nos ta aki bibo y directo for di Plaza Padu. Frisky! Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y televidente asina tambe nos ta yega na final di nos transmision pa loke ta trata Awe Noticia, kuater di april del 2025 aki na Bibi Directo for di Plaza Padu. Andrew? Asina mes Angie, awe nos ta tene un transmision pa bo Bibi Directo aki mes pa loke ta trata instalacion di gabinete avp Futuro aki mes riba Plaza Padu. Nos ta spera cu abo na cas a goza di esaki y mas cu claro sigui den sintonia di Telaruba pa loke ta trata e mihor programacion. Pasa un felis anochi, un felis fin di siman. Bai poko poko riba kareteranan di Aruba. Nos ta topa otro bek djaluna ku Dios ke. Felis nochi.